Ti chu kan sei sao jep mai thei na answer chu kan explain di chu. Eiho nam sunga hi, ana ve ve leu chun, ken kamu dan a hi na. Pathen hi khatna koi u te i tiu hi, i kilah khel gam uva kamu number one. A Pathen hi khatna, ken Pathen i spiritually a chu deep rooted na hi theina dinga chu physically a na ready ngai chu. Yes. Ju don pa chu a pen ta Pathen in, oh, Pathen in mi an force lou di, free will an pe soh kei. Number one. Chuti banga chu ka sei nom pen chu, ei physically, mentally, spiritually, ima jouse chu na ready lou ahile, dream che jong le chun. At one point a chu, nang kilhu, nang lhu ni ni ho, na di hi chu na insung chu. Chuja chu ka suggest pen chu, leiset a hi khangthah hoi tah tah nu te ho, koima po, leaders ho koma jong ka sei nom nalai. Build ding atam e. Number one, na spiritual life na build, na physical na build ngai, na character na build ngai, na mentality na build ngai, chuteng le na relationship na build ngai. Chi ho jouse hung hi teng le mi khat chu, chi pa vang kho vet ton thei kiti pan hi chu. In na kitun mana chu, na tekah na eiho nam sunga jong hi, ka sei sei jing ji toh na jong ka sei jin. Thar tol pa toh, scooty tol pa chu, scooty tol pa chu chingmo jep le kilom dan a khu i vetdoh thei chu. Ken vang chu chi vang hi. Chia chu ka sei nom pen chu na in kitung le lut jong le i kihou tokah chu nang chu miching na ngol e ti chu ka sei ngam lou di. Na. Chi chu ahi jeh a chu ka sei nom pen chu. Mi khat khu a character i well build tua ka sei jouse build de tama tamo chu. Level khat ahung lhun teng ahile. Chi ho chu ola hung kilam to chu foundation hi chu. Chi jeh a chu ana ve ve le chun. Loser hon jong, i tin sei nge, loser and winners has the same goal si chu. A losam jouse jong khu ana houlimpi tang a tup a tama tam hi chu. A winner ho jong khu houlimpi tang a tup a tam. I ti le winner to loser chu ipi na separate ahi dem. Ti chu na hetdoh thei teng le welcome to the 1% kana ti ji chu na. Ka chapang ho koma ka sei. What separates winner from the loser? Ti chu na hetdoh teng le nang vang chu lolhing na hi jeng le chun nang chu ka tha jo di. A lolhing sa chi ho chu helou ho sanga chu. Chi chu ahile ipi ham i ti le discipline hung hi kit na. Chi jong chu discipline hung kit ti chi jouse build na dinga chu discipline i ti teng le eiho la discipline hin explain kit le. Na nun, thil khat na gu a an ko a, na tet an ti le, na khut na kil khu discipline hilou chu. Discipline chu ipi na ngailhah jing em, na bil a ipi lut tam em. Chuteng le na loi ho, thang hoi ta houlim lim jeng ho, thu ngen na ja chu le nang chu unhealthy na hung hi di. At some point a chu. Chu jeh a chu na ja, na ja